Já, komið sæl. Það eru óvissu tímar í efnahagsmálum íslensku þjóðarinnar og reyndar allsins vestræna heim, lausafjárkreppa og annað sem herjar á þjóðfélögin. En hingað komin til að ræða stöðu efnahagsmála og kannski stöðun í þjóðfélögin almennt. Viðskiptaráðherrann okkar Björgvin G. Sigurðsson, velkominn. Takk fyrir það. Byrjum kannski aðeins á þessari tilfinningu sem virðist vera allsráðandi í þjóðfélaginu að það sé einhvern veginn allt að fara fjandans til. Og þið sitið bara á silkisloknum fremst í skútunni og hafið ekki áhyggjur á því allt sé að fara til Landspítalans. Já, já, það svona eitthvað tilfinning sem að hefur klárlega skapast að gaf svo margt eftir í einu. Daginn sem að krónan féll fyrir páska var svona nánast gengisrun, miklu hraðar og brattar heldur en menn hefur verið að spá og vonast eftir að að því að vissi allir að þegar krónan stóð þetta 115.20 fyrir að gengi myndi lækka, það væri innbyggð verðbólga í þessu háa gengi, það myndi ganga niður og hafa í för með sér jákvæði samdrátt og verðbólguskot og svona verðlagsþróun í neikvæða átt. Svo gerist þetta allt miklu hraðar. Og fólk fyllist ákveðinu óöryggi og það svona er ákveðin afkomi ótti og hérna hræðslega það að fólk sé að geti lent í vanskilum og það veit ekki hvað er framundan. Og þá kemur upp eðlilega ákveðið ákall til stjórnvalda aðgerðir og kannski svona skarpa greiningu á ástandinu og það svona ekki síst þar sem menn þurfa að standa sig vel að tala til fólksins og greina vandan og gera fólki ljóst að stjórnvöld eru að gera allt sem að þau geta gert til að vinna okkur eins hratt út af vandanum og hægt er. Og þessi ríkisstjórn var ekki síst stofnuð til að bregðast við svona yfirvofandi vanda í efnahagsmálum, vinna þjóðin út úr því og byggja upp öflugt atvinnulíf í framhaldinu. Því að allar þær spár sem Samfylkingin gaf frá sér í fyrra fyrir kosningar í ritinu Jafnvægi og framfarir sem Jón Sigurðsson, fyrirverandi ráðherra og bankastjóri, ritstýrði fyrir okkur, hafa í rauninni gengið eftir. Þær hafa komið hraðar og harðar niður en við vonuðumst til og kannski bjuggumst við. Og okkar er að bregðast við vandanum og en nú lifir fólk, Björg, minn ekki í sko gamlum skýrslum frá því fyrir kosningar, þar sé almenningur. Humphrey, hérna, ráðuneytisstjóri í ráðherraþáttunum, sagði við ráðherrann að það versta við, að það sem var eina sem væri verra við að gera ekki neitt, að það vera að líta út fyrir að vera ekki að gera neitt. Og þið lítið sannarlega út fyrir það, að þið séuð ekki að gera neitt. Já, það svona og kannski fólk spyr sko, hvað eru það að gera? Þú segir það er ýmislegt í farvatninu, við erum að gera ýmislegt og ríkisstjórnin er með á nótunum, en hvar? Það sem að forsætisráðherra hefur sagt mjög svona berum orðum, til dæmis á aðalfundi Seðlabankans í lok mars og nokkru sinnum síðan, að það sem að skipti mestu máli hvað stjórnvöld geta gert, það er að styrkja gjaldeyrisforðann, styrkja þannig gengi krónunar, þannig að krónan styrkist til baka og annars vegar lækki þá aftur erlendu myntkörfulánir sem að mörg þúsund Íslendingar eru með og við sáum hækka hratt. Verðbólgan gangi hraða niður og þar að leiðandi býti verðtryggingin ekki á þau lán og verðlag í landinu. Og þetta er aðgerðirnar sem að er unnið að það er efling gjaldeyrisforða, opnun á lánalínum á milli Seðlabanka og forsætisráðherra hefur mörgum sinnum sagt að það sé unnið að þetta er eins og verkefni sem að tekur nokkra vikur, getur tekið nokkra mánuði, að því aðstæður á mörkuðum þurfa að vera sæmilega hagfelldar. Álag á Ísland eins og bankan hefur verið hátt og menn hafa verið að bíða þetta náttúrulega og sjálfsagt að það sé svona eins hagstætt og menn telja að geta orðið. Þá meinar þetta til að taka nákvæmlega. Og bæta lausafjárstöðu bankana þannig að það koma aftur peningar í umferð. Bankarnir eru ekki að lána til stærri lánveitinga. Þeir eru lokaðir á fasteignaviðskipti til dæmis og þá stoppar fasteignamarkaðurinn alveg mjög skyndilega og komu vandamál þar. Þannig að ríkisstjórnin er að vinna nákvæmlega grundvallar atriðum vandast. Þú sagðir áðan að það væri kannski ennþá verra að menn litu út fyrir að vera ekki að gera neitt og svona mantra hefur gengið svolítið í gegn að stjórnin sé aðgera lítil og sé rólegu við vandamálinu þegar það er þvert á móti að því að ríkisstjórnin er að vinna að öllu, ræra því öllum árum að leysa vandan og við munum komast í gegnum að það er alveg á hreinu og vonandi eins stuttum tíma hægt er og þessi ríkisstjórn verður dæmd af því hvernig nokkuð tekst að koma okkur út úr þessum vonandi skamvinnu vandamálum í efnahagslífinu. Nú, mikið tala þjóðasátt þessa dagana og það þurfa að búa til nýja þjóðasáttasamninga sem að frægir urðu 1990 þegar ástandi var vissulega mun verra en það er núna, miklu meiri verðbólga og misgengi launa og verðlags.
var alvarlegt mál. Mm-hmm. En þá komu aðilar vinnumarkaðarins og íttu þáverandi ríkisstjórnirinn að vera út í þá samninga. Alþýðusambandið og þáverandi vinnuveitendasamband. En þar voru til dæmis bændur með líka. Ég hef hlerað það að ég fundi, á fundi ykkar eftir helgina þá verið til dæmis ekki bændasamtökin vegna þess að, þið talið að ríkisstjórnin ætla ekki að fara í svona gamaldags aðgerðum með einhverjum pökkum þar að segja greiða niður svo sem mikið að kindakjöti og svo framvegis eins og vissulega var gert með gömlu þjóðarsáttasamningunum. Hvað á að ná þjóðarsátt? Á að ná þjóðarsátt að Á hverju það hittast? Hvað á að ná þjóðarsátt? Hvað ætlaði að semja? Það á náttúrulega endur nýja hérna fornu þjóðarsátt í þeim atriðum sem að hægt að gera það. Og þessi menn eru náttúrulega fyrst og fremst að setjast niður og hafa samráðum er að gamla hérna víxlverkun verðlags og launa fari ekki að stað. Við tökum höndum saman, verkalýðshreyfing, samtök atvinnulífsins og stjórnvöld og hvort sem að það eru einstök aðildarfélög á þessum samtökum sem eru nákvæmlega borðið ekki að ná saman það að gera allt sem hægt að gera til að þessi þróun gangi tilbaka. Þessi hérna gamla þróun fari ekki af stað og við komum í veg fyrir það með því samstillt átaki. Það er ekki vesturinn að koma þarna líka? Jú, hún gerir það sjálfsögð í gegnum samtök atvinnulífsins sem eru heildar samtök atvinnurekenda í landinu þannig að öll þessi undirfélög koma að þessu í gegnum sína forystu. Þessi fundur eftir helgina sem að hefur verið boðað þá og frestaðist nokkra daga út af því að voru ekki allir viðstaddir sem átti að vera mun skipta mjög miklu máli og formaður Samfylkingarinnar talaði það í sinni fyrsta mæræðu í gær á Hótel Borg að það þyrfti að endurnýja þjóðarsáttina og við næðum aldrei utan að svona vandamál nema með samstilltu átaki stjórnvalda og aðila vinnumarkaðarins eins og kallaðir og það nákvæmlega það sem á að fara af stað núna menn að fara að velta upp hugmyndum og þær fæðast í á þessum fundum og við munum vinna okkur út úr þessum vanda saman stjórnvöld Það var ríku hlutverki gegna þó svo að það sé engar patent lausnir á því þegar að gengið fellur bratt og hérna ýmislegt gefur eftir í einu eftir margar ára lánadrifna góðaristhenslu þá tekur tíman á utan vandan en það er svo sannarlega verið að gera það og hérna í rauninni leitt að þessi birtingamynd hafi verið af stjórnvöldum að það sé með sé að taka létt á vandanum og ekki gera smæktar að gera því að það þvert á móti það verið að vinna því hörðum höndum að ná utanum þetta og gera allt sem hægt að gera til dæmis með boðuðu ráðslagi við verkalýðshreyfinguna og samtök atvinnulífsins. Já, réttum tvær mínútur eftir ég vil langa ræða því svolítið þeim í ferðina til Kína. Þú sagðir áðan og fórst í Kína þú myndir ræða þar mannréttindamál við ráðamenn. Fyrsta lagi gerðurðu það og í öðru lagi þá veit ég að þér var boðið af ráðamönnum þar að fara til Tíbet og líta á hlutina eigin augum og ætlar að þykja það? Ég spenntur fyrir að þykja það. Ég kom svona erindinu formlega til utanríkisráðherra því að þetta náttúrulega verkefnasvið formlega utanríkisráðherra þó að það sé svona óaðskiljanleg samþætting mannréttinda og viðskipta og þess vegna tók ég málið upp á fundi mínu með ráðherranum í Kína og varði eiginlega eina umræðuefnið á fundinu þegar eftir stóð. Það var ástandið í Tíbet. Hvað sagðirðu við hann? Sagðirðu íslensk stjórnvöld hafa áhyggjur af því hvernig þið hægið ykkur gagnvart Tíbet? Já, ég hérna fjallaði fyrst almennt mannréttindamál og frjálsa fjölmiðlun og eins og þetta birtist okkur sem værum hér á Vesturlöndum og sagði að við höfum sérstakar áhyggjur af ástandinu í Tíbet og nefndi dæmi það af hverju við hefðum það. Deilonu við Dalai Lama og fleira og þeir tóku þetta alveg gríðalega alvarlega og eftir allt það sem eftir var á fundinum, þrjú kortir, klukkutími sem eftir var fór í umræður um mannréttindamál og hann rakti sögu samskipta Kína og Tíbet að langt aftur í tíman og endaði svo því að bjóða mér að koma til Tíbet til að upplifa þetta með mínum eigin augum. Þannig að en fannst þér eins og að þeir tækju því að þú verður að tala þú verður með dónaskap, þú verður að tala hluti sem þið kem ekki við já, og fóruðu þeir í vörn? Já, þeir fóru í bullandi vörn og voru sjálfsögðu kurteisir en mjög svona fastir fyrir og þungir og ég sem hafði þótt í alveg á grensun í þessum máli og ég er alveg viss það því að við talaði mjög svona nokkuð berort þetta á fundinu þó svo ég væri sjálfsögðu búin að fara mjög vel yfir það hvernig væri best að nálgast þetta en ég gera mjög átráttalaust og hann bauð mér að koma til Tíbet og mér finnst sjálfsagt að ég eða einhver annar fulltrúi ríkisstjórnar eða utanríkisþjónustunnar fari og þykir Sagðir honum til dæmis eins og þú sagðir í viðtali með áðurinn og fórst að þú sem ráðherra og íslenska ríkisstjórnin mæti mannréttindi meira heldur en viðskipti þannig að
við værum ekki til í að fórna hverju sem væri fyrir. Já, ég sjálfur sem gerði það. Ég sagði það að í augum okkar Íslendinga væru mannréttindi og viðskipti svo samofin að það aldrei slitið í sundur og við vildum, ég ræddi við hann samfélagslega ábyrgð fyrirtækja og það við vildum tryggja það að mannréttindi væru í hávegum höfð svo framvegis. Þannig ég gerði það, já, með Þannig að þú sagði að þú vildir að íslensk fyrirtæki var kemur með vestræn gildi já, inn. Já, lagði mjög út af því í upphafi míns erindis af því að það fer þannig fram að fyrst opna rannsóknargestgjafi með svona kortis yfirferð og svo tala ég í korti 20 mínútur og svo spinnast samræðurnar í framhaldi af því. Þannig að þetta var mikið upplifelsi og púðri fór í mannréttindamálin. Björgvin G. Sigurðsson komist ekki lengra með þetta spennandi umræðan Kína. En hádegisviðtalinu á Stöð 2 lokið í dag. Við minnum á fréttir á Bylgjunni og á Vísi og svo auðvitað kvöldfréttir okkar klukkan 7:30. Verið sæl.